umuntu wamukunze fatirana naho nyene nubwo bakubwira iki je vraiment uwo muntu naramukunze vraiment umuvyeyi akubujije ati uyu muntu ntimuzosubire kugendana canke ntazongarukireho ngaha umwubahirize nomwubahiriza umuvyeyi nyene ntimuterana amajambo bishurane umwereke ko ivyo yakubwiye wabigaye oya abavyeyi barakunda nyene gukurikirana ibintu vy'abana babo sishaka ko umwana wanje atwagwa n'abantu bo muri iriya shengero aba musulman nyene mu gihe atari we yifatiye iyo ngingo nibamureke gushika ari we yivugiye ati urya muntu numva ntamukunda numva kuko ikintu cose kitubakiye ku rukundo nticubaka kirasambura harya umuntu niwe amenya umuntu bari kumwe uwa gatatu ntavyo aba azi neza umuntu yahemutse nakomeze umutima aje gusaba imbabazi kuko guhemuka birabuza amahoro ntibaze bakubeshe yuko hariho umuntu yahemutse aryama agasinzira nyene akumva ko ibintu vyose ari sawa harya agatima nubwo bahura nubwo abona ifoto yiwe nubwo amuraba kuri stati aravyiyumvira Hello bakunzi ba Roy TV ndabaramukije nizere ko mumeze neza aho bari ngaha mu Burundi canke mu bihugu vyo hanze kuri mikro kumwe na Benishu kuri kabiri turi kumwe na Pasipro mu kiganiro nawe bivuze kwiki aho nama ndabazanira abatumire batandukanye aho twama turabira hamwe ibintu vyinshi bigiye bitandukanye umunsi rero ni umunsi udasanzwe tuza kurabira hamwe bimwe mu bigiye bitandukanye mu buzima twende turabamwo haba ivyo ducamwo ivyo tubona ku bagenzi bacu hirya hagiye hatandukanye aho twifuza ko nabo mugira ico mubivuze turi kumwe n'umwigeme mwiza cane rero turaza kubirabira hamwe bimwe mu vyo dushobora gukunda kuba tubona bibaza ko ata muntu umwe ushobora kuba bitarashikira ugasanga abantu baragukumira bivanye n'ahantu uri ugasanga ko hari ibintu mudasangiye nk'akarorero ugasanga ntimusangiye aho musengera kubera ko udasenga kwa naka ntimushobora guhuza kubera yuko mutavuka hamwe ntimushobora guhuza kubera ko hari ibintu mudasangiye ntushobora kworoherwa ntushobora guhuza ugasanga nimba mu bantu 10 muri kumwe 8 basengera hamwe aho nyene nta jambo ufise wowe ko usengera kwa naka nta jambo ufise mugabo kubera ari abantu 8 basengera hamwe biyunga bakunda guhura kenshi bahurira mu makorale bahurira mu bintu byinshi bigiye bitandukanye ugasanga barahuza meme n'ubwo umuntu muri bo yokora ikosa baramushigikira ugasanga baramusova akavuga ati naka ntakosa yokora senga kwa naka ari umukristo naka nawe adasenga ugasanga wigira rimwe canke naryo nyene uravyibagira ndazi ugasanga wowe baragucira urubanza ugasanga baragukumira aho uherere ushobora kuba vyarashikiye mwene wanyu mu kibano n'ahandi hagiye hatandukanye mbega nimba vyaragushikiye wavyifashemo gute biba bimeze gute neza na neza kumwe rero n'umwigeme kugira ngo tubirabire hamwe tugire ico tubivuzeko bishobore gufasha benshi ariko imbere ko twinjira mu kiganiro reka ndamusabe atwidondore atubwire amazina yiwe tuganire muzi uwo muriko muraganira turabakiriye muri Roy TV murakoze cane amazina yawe kwitande nitwa Irakoze Haisa ego Irakoze Haisa tugushimire cane ikiganiro ni nawe bivuze kwiki urakoze nababwiye uko tuza kurabira hamwe bibo ubushobora kuba bibaze kuba mu buzima kenshi kagiye gatandukanye bazi ko atanumwe bitarashikira ushobora kuba vyagushikiye bitavuye kuba musengana ugasanga wowe urakumirwa nta nikosa ufise uraho ntiwacumwe mugabo amakosa yose aca kugwako kubera ko la majorité yabo muri kumwe barafise ibintu bagenda basangiye barafise ivyo bahuriye ugasanga bahuriye ahantu banasengera hamwe bagaca bafata umwanzuro ko nakadasengera ngaha oya niwe mubi niwe yakoze ibi ibintu vyose vy'amafuti ugaca bikugwako ugasanga uri ntore uritekaniye ivyo ntariko barakubwira ntavyuzi nta n'ivyo wabonye mugabo ugasanga niho vyose bigiye bigwako mbega Raisa ivyo turiko turavuga hari aho umaze kubibona ego hehe vyari bimeze gute mu kibano ivyo bintu birakunze kuba cane birakunze kuba nanje vyarambayeko si rimwe si kabiri vyarambayeko umuntu mudasangiye ishengero aho musengera akakwinuba
canke akagucira urubanza ko udakijijwe, udasenga neza, akabona ko wewe ari wasenga, juste ukamenga harimwo kwinubana, hariho nk'amashengero kanaka umenga babifitiye icizere cinshi ko aribo basenga, ko aribo Imana ngira ngo yumva, akinuba mugenzi we, dufate abonye yambaye nk'ipantaro canke yasukishije, barya ntibasenga, twebwe nitwe dusenga, ku buryo naho mwohurira no mu bintu ugasanga ubishinze ntutubaze, ego unamubajije ikibazo ntakwishure, canke akagukemeya, sinzi ko biragushikira, akagukemeya juste uriko uranamubaza nk'ikintu cabaye, ugasanga ati koma kwa jina la Yesu, urumva ukamenga uri jini, bikagucanga. Rero ivyo bintu birakunze kuba mu kibano, canke sinzi ko urabona iyo nko muri quartier bamaze kuvuga ati kwa naka bararoga, n'abana biwe barabinuba kuko bavuga ati umwana w'umurozi niwe murozi, ugasanga hari ukwinubana, naho mwohurira kw'ibombo, hariho amakaritye baja kuvoma nyene bakagwana, ugasanga wa mwana iwabo bavuga ko baroga bakanamukubita ntihagire n'umuntu atabara, bivanye n'uko kuntu azize icaha c'abavyeyi biwe. Rero ivyo bintu birakunze kuba, ugasanga uraguye nko mu kayerere, urabuze umuntu akudefanda kubera ko ntimuva hamwe canke ntimusenga hamwe, kubera ko mudasenga hamwe ikosa riciye riba rinini, ugasanga n'ivyo bintu nta n'umutima wo kubikora wari ufise, muga kubera utari uwabo bagaca bakufata ukutariko. Ego rero ivyo bintu birakunze kuba cane, meme no ku mashuri nabibonye birakunze kuba, ugasanga hari ibitagenda neza nyene hagati y'abanyeshuri ubwabo, canke hagati y'umwigisha n'umunyeshure, bivanye nyene n'impamvu kanaka, canke ugasanga nk'ibikomere bafise bitigeze bikira, urumva ivyo bintu birakunze kuba cane. Tugushimire cane Raissa ko umaze kubibona, biraza kworoha cane ko tuza kugira ico tubivuzeko, turizera kandi ko biza gufasha benshi. Mbega iyo umuntu birinze bishika bakamukumira mu kibano bamuhoye iki canke kiriya, nyene gukumirwa yovyifata mu gute? Nyene gukumirwa icambere yokwihangana, kuko kwihangana birakomeye cane, bigusubizamwo intege, ariko iyo bikunaniye kwihangana uca ushaka nawe wihore, ugaca ushaka nawe ubemeze ko nawe urenze, ugaca ushaka kwerekana nawe ivyo ushoboye, canke ukerekana yuko ivyo baguhora atari vyo, nimba baguhora yuko aho usengera badasenga neza, ugaca ushaka kwerekana ko usenga. Hariho nk'ababanyi uca usanga aciye asengera hejuru, akazana n'abavuza ingoma yerekane ko ivyo bamubwira atari vyo, ariko iyo ukumirwa ku bintu kanaka wakoze canke utakoze, ni ukwihangana, ukihangana, ari nk'ibintu utakoze hoho ukihangana ukiha amahoro, kuko si uba warabikoze, nimba vyakozwe n'abavyeyi bawe, nimba vyakozwe n'inshuti zawe, abagenzi bawe, basi bavemwo, va muri iyo kundi nawe ntibabiguharureko, kuko hariho igihe nk'abagenzi bashobora kuba bagirizwa nk'ibintu, ugasanga kubera ko nabo bakuzi ko uri umugenzi wabo, nawe baragufasha. Rero iyo nawe ukumiriwe uramenya ingene witwara, ntushake guca witwara ukutariko, ugatakaza ishusho yawe, ugashaka kumera ukundi kuntu, oya si vyiza. Tugushimire cane, tukiri ngaho nyene ni nawe bivuzeko iki, urafise ico wobivugako muri commentaire, ushobora kuba baragukumiriye canke nawe warakumiriye abandi bivuye kuri iki canke kiriya, urafise ico wobivugako kugira ngo ushobore gufasha abandi bariko baraca muri ivyo bihe, bariko barakumirwa, bariko barabura ijambo aho borironse, ugasanga urashoboye ariko abantu ntibigera babona ko ushoboye kubera iki? Usengera aho basengera.
kubera iki ntimuvuka hamwe, kuko mutavuka hamwe bisigura ko udashoboye, canke ugasanga muri iki gihe uraronse nk'umugenzi ukamubaza none umugenzi avuka he? Yego. Nimba hari uwigeze kumuhemukira avuka muri iyo ntara agaca akubwira ngo si beza, abantu baho si beza, si beza gute? None bose si beza? Bose si beza? Ushobora kuba vyarakubayeko rero urafise ico wovuga muri commentaire kugira ngo bishobore kubaka abandi benshi bagiye batandukanye. Tukiri ngaho nyene Raissa, ku bantu bashobora guhemuka batagize n'amatohoza, ugasanga vyaramaze kumwinjira mu mutima kubera badasenga hamwe, adasenga kwa naka, adasenga nkuko nawe asenga. Nk'akarorero ufise umugenzi w'umumizirimani ntimusenga kumwe, n'imisi yo gusenga si imwe, wowe wahora aja n'imisi yo kwisondesha bakaba badafungura, wowe umugenzi ugiye kumuperezanta muhira bakubwira ati va inyuma. Uragira umugenzi w'umumizirimani ukijijwe vyagenze gute? Muhuriye kuki? Muyaga iki? Ugasanga bariko barakujija, nawe urafise ikintu wamubonyemwo, urafise impamvu umukunda, ugasanga umuntu arihuse guhemuka uwo mugenzi uca umuheba, uca uvuga ati ko muhira bavuze uko kandi abireke, ko batanguye kumwinuba wosanga arivyo, mugabo nawe ugasanga ntiwagerageje, ntiwaravye ko n'ivyo bavuga arivyo, wowe uca ufata ingingo nyene ubwawe. Mbega abantu bafata ingingo batiyumviriye, abantu bahemuka kubera babwiwe amajambo, abantu bashobora kuvuga ati naka numvise bamuvuga nabi, nivyo nanje numva arivyo, ugasanga muramukumiriye uko nta n'ikosa afise, nta n'ico bizi ko nivyo muriko muramukumiramwo, we arasenga bisanzwe, kandi ivyo gusenga abona ko biri ukwavyo, ivyo kuba umugenzi biri ukwavyo. Abantu baca bahemuka muri ubwo buryo batarinze gufata umwanya ngo bavyiyumvire, nabo ubavugako iki muno mwanya? Abantu bahemuka batiyumviriye, novuga ko ni ikosa rikomeye cane. Hari igihe umuntu aba inzirakarengane, agatakaza urukundo yarakwiriye, agatakaza akazi, basha biba bibabaje gose. Rero iyo umuntu yagirijwe ibintu ugasanga nta nuko arivyo, canke n'ababikoze siho yari, ugasanga arahowe ibintu, abuze ubuzima bwiwe, abuze kazoza, uwo muntu yamukunda mugabo kubera ibintu kanaka vyitambitse imbere, ugasanga arabuze ico yarakwiriye. Rero ica mbere na mbere novuga yuko iyo abantu bakundana baba ari babiri, nta wa gatatu aba arimwo, baba ari babiri. Harya iyo umuntu arinze afata ingingo yiwe mu mutima akavuga ati je uyu muntu ndi d'accord tujane urugendo, nyene mureke, umwe wese n'inzira yiwe biramusha, nimba ahisemwo nabi mureke. Narigeze kubona akavideo kamwe, uwo mukobwa yabwiye umuhungu ati ivyo bambwiye vyose birabisha, nimba uri umurozi, nimba uri umusuma, nimba uri shetani, jewe tuzobana uko nyene, none ko ndagukunda, nimba uvuye kwa shetani, nimba uvuye he, nimba waravyaye, nimba uri umugabo, jewe ndagukunda uko nyene. Ndavuga ati none ibi bintu, kandi nticari ikinyoma, vyari ivyo. Ndiyumvira none ibi bintu nibiki? Urukundo urashobora gufata risque nk'iyo yose? Bwa bundi ca mvuga ati nivyo. Rero rimwe na rimwe tudaciye ku ruhande, sometime urukundo urafata risque, kuko urabona umuntu wese aravye umuntu bari kumwe ntiyobura icotuma batamukunda, nticobura. Hari akadefo kanaka, soit ntafise amahera, soit si mwiza, soit nta taye afise birya baraba, soit ntituva hamwe, soit ntasi uko nshaka, muga ugasanga uramukunda uko nyene. Rero si vyiza gufata ingingo kibiriraho, kuko kenshi iyo ufashe ingingo utiyumviriye uricuza, kandi rero iyo umaze kubana n'umuntu utashaka n'umutima wawe wose uricuza, ugaca utangura kwiyumvira wa wundi, iyo menya kubera iki? Umuntu wamukunze fatirana naho nyene, nubwo bokubwira iki, je vraiment uwo muntu naramukunze vraiment, kuko hari igihe usanga ari abantu batanezerewe ko uwo muntu muri kumwe, baje kuvyica. Rero uciye ufata ingingo kibiriraho, ugaca ufata ama decision kibiriraho, kwanza ndabivuyemwo, abo bavyeyi bawe babikubwiye ntuzi ico babikuyeko, ntuzi ivyo bapfuye kera, nimba ari amatongo we siho wari. Rero
nta ngingo umuntu yofata akibiriraho atabanje kwiyumvira neza, anashishoze arabe ko ivyo bintu bamushinja ari vyo. Kandi ikindi naco, nubwo ivyo bintu bamushinja vyoba ari vyo, arashobora guhinduka akanakubwira ati je kera nari meze uku mugabo ubu ndi umuntu mwiza, ndi umuntu mwiza. Rero yironkeye umuntu amukunda, mureke amukunde bibanire, none babanye siwe muba mugiye kubana. Uwo muntu aravyivugiye ati je ndamukunda ashaka ko tubana, wowe ugacuza uba uciye hagati y'Imana ivuga ngo abo Imana ifatanije babiri ntawe ushobora kubatandukanya. Rero abo bantu bavyihoze, ibitakuraba ubirabe hasi. Abantu bikundaniye rengana ugende. Gusa nyene abavyeyi barakunda nyene gukurikirana ibintu vy'abana babo, sishaka ko umwana wanje atwarwa n'abantu bo muri ririya shengero, aba musulman nyene, mu gihe atari we yifatiye iyo ngingo, nibamureke gushika ari we yivugiye ati urya muntu numva ntamukunda, kuko ikintu cose kitubakiye ku rukundo nticubaka, kirasambura. Ego. Tugushimiye cane, tukiri ngaho nyene turifuza kumenya Raissa abaye ari wewe bishikiye ugasanga wari ufise umuntu, n'umukobwa n'umugenzi wawe, wari mufise ibintu mufashanya haraheze igihe kitari gito, murakundana vya nyavyo, n'umugenzi wawe murafashanya na turiya mugabo umuvyeyi ntawari bwamubwire, harya abagenzi babo bose atababazi, kubera ko nawe harigihe n'umugenzi mukuru mwiza mushobora kuba mumaranye igihe, hagera igihe akaza kukuramutsa agaca yisanga ntimusenga hamwe, agaca yisanga uno musi ugenda n'umuntu yambara kugina heba, urumva ugasanga ariko aramujija, ugendana gute n'umuntu yambara amasheviyeri, ugendana gute n'umuntu yambara amamini, bigenda gute, ugasanga ariko aragukoroniza, araguhinduye, asigaye agomba kugutorera abo mugendana, abo yipfuza uko boba bameze. Mbega wowe wovyakira gute nk'umuvyeyi womushura gute? Icambere na mbere je ndakijijwe, ndazi ico ijambo ry'Imana rivuga ku bavyeyi, turubaha abavyeyi, kandi ababikubwiye mu rugo rwiwe, burya ijambo ry'Imana ritubwira ngo twubahe abavyeyi bacu. Rero umuvyeyi akubujije ati uyu muntu ntimuzosubire kugendana canke ntazongarukireho ngaha, umwubahirize, nomwubahiriza. Umuvyeyi nyene ntimuterana amajambo, mwishurane, umwereke ko ivyo yakubwiye wabigaye, oya, urexekita kwanza, ukavuga ati basi nkamudefanda, nomudefanda ati erega si mubi, nkashaka kumudefanda, muga umuvyeyi yanse sinomugarukana muhira, noca ndavyihoza nyene, tugapfuma duhurira hariya tukaganira, kuko harya umuntu niwe amenya umuntu bari kumwe, uwa gatatu ntavyaba azi neza, ntavyaba azi neza. Rero mbona ko ata ngeso mbi afise, twoganira dehors nyene, mugabo kumuzana muhira aho abavyeyi babona, umuvyeyi yoca abona ko namugararije nyene, urumva si vyiza. Yego. Tugushimire cane ingene udushingiye nawe ingene wovyitwaramwo, ashobora kuba ari uwo bimaze gushikira, ugasanga arafise umugenzi wiwe bahuza, aprefera gusumba abandi bose, ugasanga muhira baramubwira ati ntidukeneye gusubira kubona muri kumwe, ntidukeneye kubona umuntu yambara gutya, ntidukeneye kubona umuntu ameze uku n'uku, rero n'ingene badashaka, aho ugasanga koko biramunanira, mbega ndabifate gute, ndamureke bikanga, ugasanga ari umwana atagihuza n'umuvyeyi bivanye ko aguma amubuza abagenzi ntiyumve, aguma amubwira abanaka bareke, umwana ati oya ako ndabareka je ndeka wewe. Hariho abantu uno musi bagarariza, akubwira ati mama waramvyaye ariko je abagenzi banje sindabaheba kubera ko ndabakunda, nibo tumarana umwanya munini, wowe ninjira ngaha tumarana umwanya muto, peu importe ivyo ufasha, mugabo abagenzi banje sinshobora kubareka. Urakoze rero ko utubwiye ingene umuntu ashaka kuvyitwaramo. Mbere yuko turangiza kino kiganiro cacu, hari abantu bishobora kuba vyarashikiye ugasanga barahemutse, uno mwanya baricuza, ugasanga yafashe ingingo yihuse kubera ko bamubwiye, ntiyaronse umwanya wo kwiyumvira wenyene, ariko amaze gushika muhira akiyumvira, akaraba agasanga kumenga bimwe bambwira sivyo, kumenga ibi n'ibi barabeshe, ugasanga atoye ubwenge mu nyuma. Mbega iyo umuntu yigaruye biramworohera kuja kubwira wa wundi bacanyemwo, batari bahuza kiriya gihe, bivanye n'amajambo yumvise. Mbega birinze bishika
mu kumwegera ngo abimubwire bikora gute turashaka mu gito bivuzeko. Umuntu yahemutse nakomeza umutima aje gusaba imbabazi kuko guhemuka birabuza amahoro. Ntibaze bakubeshe yuko hariho umuntu yahemutse aryama agasinzira nyene akumva ko ibintu byose ari sawa. Harya agatima nubwo bahura nubwo abona ifoto yiwe nubwo amuraba kuri stati aravyiyumvira. Rero reka gukomantaza umutima, genda umusabe imbabazi uruhuke ukire ico gikomere gikire kuko uguma ugendana igikomere kitarakira hari igihe n'ivyo urimo ntuvyubaka neza, uguma udendekeranya ugira iki ufise ubwoba wicura iki ntutekanye. Warahemutse genda usabe imbabazi vuga ati je vyarashitse mon ami I'm sorry vyarashitse narakwihenzeko ko nagufashe siko wari uri aca ndafata n'ama decision ndazi narawe narakubabaje I'm sorry mbabarira vyarashitse. Nukuri iryo jambo maze kurisohora urakira urumva ko mu mutima uwohotse kandi uca wumva n'amahoro. Ego uca wumva n'amahoro. Muga hari abantu baca bihagararako akigarisha agaca araba stati yiwe yinyegeje ntabone ko namurabiye stati. Oya ntuzokira agaca agara amwereke ko nawe yateye imbere. Yampemukiye rero yibaza yuko ntazoshika ngaha. Oya genda usabe imbabazi ukire. Inyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima muzohurira n'imbere usange ugiye kumusaba service bizoca bigenda gute gasha. Ubu buzima nyene burabandanya. Umuntu murashobora kugiriranira herere muri 2025 ukabona murahuye ugasanga ebana ni patron urumva tubana amahoro n'abantu bose ni vyiza. Yego tugushimire cyane. Murumva yuko wavyo vyarashikiye bagahemuka bitavuye ko ugasanga bafashe ngo bihuse mugende mubabwire bababarire musubirane. Murumva yuko ariyo nzira yo gukira ukagenda ufise amahoro tawucurana abantu bagendana ubwoba ugasanga nta mahoro afise muri bo kubera ko nabo vyamuvuyeko. Ariko murumva yuko inzira ya mbere ari uko uwo warahemukiye waragire nabi subira inyuma umusabe imbabazi hama ubeho utekanye ejo muhuye musangire canke muhuriye mu buzima ntuzotinye kumusaba service ngo agufashe kubera ko biba vyaraheze muba mwasabanye imbabazi. Ari nawe bivuze ko iki rero shimira cane bariko baradukurikira nongera ndabasaba kugira ico muvuze ko muri commentaire. Shimira cane kandi n'umutumire wacu mwiza ku mpanuro nziza atanze ibiganiro ciza tugiranye ndizera ko kiza gufasha benshi kiza gutuma imitima ya benshi ikira haba bahemutse vyananiye ukuntu baza kwegera abo bahemukiye haba kandi abahemukiye ingene bagiye kuvyitwaramwo n'abandi bigiye kuzoshikira mu buzima ko utokumviza amabwire ahubwo umuntu wanze ukaraba neza nimba bakubwiye ko mudasengera hamwe banze uvyige ko nawe hasengera arasenga kandi musenga Imana imwe. Shimira cane rero na cameraman Pasi Prat nyamajwi n'amasanamu yashikira ameze neza cane. Au revoir. Imutangwe muri Roy TV ibi vyose tukaba tubikesha umutama w'amateka bita Roy wubahwe. Ico utarabona uterekwa n'ukuramba bintu nyaragase duhuriye muri Roy TV. Ibiganiro vyiza muzobisanga